Kanya kandi ubigize neza. Okay. Umwanya nawo gusa. Kanyana. Komanda kugira ko atamusi n'umwe zo kwigana ndagucinyuma. Nta musi n'umwe zo kwigana muri kosa nk'iryo. Gusa Imana yatugwaniye intambara n'indaswizo nyinshi. Ama reka nabasiga. Okay. Nimba mutima wawe uza gukwemera kugenda. Ngira ngende. Ngira sohoke ngende n'urugo ndahusika. Umenye neza yuko ko shafise muza guhurira. Ndagukunda anizo ko ndagukunda. Ngaho mpaje amashakoshi wowe nyene. Yana reko ndivye kunza kugaruka kwetu uba ngaho yantwaje. Gusa niwagire ko ndagukunda. Abukunda bobo ni benshi n'umukozi usigaye mushiramo. Kivuruga ico nashaka nuko inzira ryo kagenda ubaramaze kumpa inzira ndatashe Sawa. Kivuruga ndatashe Ingorero tuvugane umvise ngo tuvugane ndakumena amatwi bishaka ngo ushare ngaha sibanga kandi nta kibazo uramutora ngo tubanze kuvugana iki cyane twama twavugana Kare byo n'umusi ndabona byagiye byamaze gutinutse bikagusubisha ko shara ndambaza ndakwakina kuvugana n'imizigo ngani dushaka kuvugana n'igiti ndayisohora mbe ndayikorera ntacu Ndashaka ivuga agenda ngo bakivuga sawa ivyo byahetse nahora ndamwana kugenda ku munsi ndagenda gusaba tabaranya umbarire neza kwari wowe Kanyana uri kurikorera imizigo ugende bijya uri kurabwira umugabo wawe urabifitiye icemezo waramufashe ndagusabye ico cyonyene umbarire Kivuruga sibuvuga naramubonye n'amaso yanje nyene abiri ariko naramubonye yarushe Kivuruga umubiri wose wanyagaye yahwereye Kivuruga aryamye ngaho hasi yarushe yamaze guhwera umugabo wama kubyo ngira uko umubiri wose wamaze kunyagara adashaka no kumvugisha Kivuruga naravyiboneye nukuri ko reka mbe ntwenge akabikaratwe nkako none kuruha ntashobora kuruha avuye ku kazi ikina cyo je ngoma ndakubwire Kanyana umviriza wewe uzi ngene warushe nabera hino wawe uzi intambara waciye uba harageze aho wigumara ngo ugomba wahukane kubera umuntu ajejo niwe agomba tume wahukane oya Kivuruga nukunura ndiko ndabona ubwiza kurusha ndiko ndabona arakurusha ubwiza urya cyangwa wabonye umukozi araje ivyo hora ukora byose ntavyo ugikora ugiye kubona umukozi ariko arapanga injya ku meza ariko aragira ibiki ugacuga umuraramye ugacugira uvungu yagutwaye umugabo Kivuruga ndatekana kuri kw'Imana nta kintu na kimwe ntakora Kivuruga nta nidi byose nije ndabikora ariko ndamesa nka muhimuzu yambare nkamupangira izo yambara umukozi akacamubwira ngo waberewe Kivuruga ndagira ibirato umukozi akamubwira ati bikindi ngo waberewe Kivuruga Kanyana kuberwa si kibazo mbwiye ati waberewe ico si kibazo ivyo ni ibintu bisanzwe amubwiye ko yaberewe nawe ushobora kunezerwa Kanyana ndagusavye unyishure ijambo kurindi ndakubaza warabafasha amagurane oya ariko ndavyiyumvira harahandi urababona bicaranye nko mu kabare bariko bararya banezerewe oya nta n'umusi banasangira ngaha aha sawa umugore w'ikigugu yisambura urugo rwiwe ndakubaze wewe bera hino ntukimwizeye ndamizera ariko gusa ubonye sinzi aha nyabo mwizeye iyo daimon igomba kubaciyanishamo kandi turetse n'uyu mukozi n'abandi bazoza babacanishemwe wigumuriko nyene muri kurahukana urugo rwawe rusambuye Kanyana ntiwibagire ahantu wavuye na bera hino uri kurantegera ubu harageze utora amashakoshi virema ngo ugomba wahukana mbe hariya warugiye kwa nyoko warugiye hehe waruhungiye imvura mu muvo mbeho ni wamumusigira ngaha uzobugize iki pambana n'urugo rwawe wubake kandi wubaho umugabo wawe ukabuzi kumwizeye gumumwize kujya nyene iyo ngeso jebera hino ntavyo mbona kabisa ntavyo mbona najewe nari ntagase nkiri umumaraya yarasi mbeke igihe gihatagutaye asumigwa na mushikiwe mwirirwa muntu uze mu mufurege mugira imicanga ico cibiro ko atakigize anyiyumvire kandi je nanifisa amane naramwe ko nzomusumira ubu niwe yafata umuyaya wiwe bakaryamana mwishura hajya warugiye kugira iki uba ku rugo rwawe nuza gushigikira ngo ahukana mu nyuma ni wazogutwenga kandi uzosigara uricuza
abagore benshi mugwa mu rudibi kubera ico kubanza kudategera no kudatahura uricara kamwe umugabo umwumvirize kandi umugabo ni wazukuri ukuri hage ni wagufise mu mutima iwe Kanyana icara wuba ku rugo rwawe utuze urera umwana mwibere nko mwari mubayeho nande kwa Dafroza na Gloria uzosigara uza kurondera birahino utamubona hari kivuruga umugenzi nkawe nukuri sinzi uko namufata sinzi ko hari abandi bantu bafise umugenzi nkawe je nukuri kashima Imana ko ndagufise urabona ukuntu bisigura ko mbonye yuko birahino ndiko ndamurenganya urabona ko ndabona neza ko ndiko ndarenganya umugabo wanje by'ukuri ariko ushavu ni ribi nagerageje gukoresha uko ushavu rikoze by'ukuri kamvuge basi ko ari Imana ikundungikiye kuba y'umumarayika userutse muri uyu mwanya Sundo ndamucaye kugira ngo ndamusabe imbabazi nuko nyene ishavu sigiza nikindi gihe muri ko muravugana ntukamurenza ijwi ahubwo tuza umubaze mu bugwaneza azogusigurira kira kintu cyose kandi uzoca usanga mubayeho mu mahoro nkuko mwari mubaye nari narengewe n'ukuri kw'Imana shira umutima hamwe umurondera umugabo wawe nyimushira amazi muri dushe hama muraza kubiyaga bihere ntudusubire kwigumura n'umusinungu urugo rwawe ntuzogubaka nibaguma wigumura nahazobanye ko ntazoguhenda ngo nusambura irabire wowe nyene n'amaso yawe cyangwa ntuzokumviriza abantu cyangwa kwikeka ni bibi akayabago ngabo mbona umengo gufungura ntutabishaka hemukwe pardon nibiki bibaye ko cyo utigeze nyuma birarura Gloria izinje waziriye ko oya muhaje nigeze njya wigeze uronje cyangwa umunyu ni mwinshi mama umunyu wari umeze neza indya zimeze neza cyane kandi nizere ko Kanyana yababwiye indya ndakunda umuceri n'ubwishaza n'inyama ndabikunda cyane none ko utafunguye mwana burya umutima ni ikintu gikomeye cyane ku mubiri w'umuntu mu gihe umutima ubabaye na estoma n'umubiri ni ukuvuga ngo n'umubiri wose uba ubabaye mama ntunga gusa nakubashe sinari no gufungura ubwananse kuzira bisigura ko muje gufungura niyo mpamvu mubonye nje ndi jenyene murazi ko twababwiye ko tuzuzana na Kanyana mugabo mama ndafise ikibazo cyo kuguhisha ndafise ikibazo mu rugo rwanje ikibazo nyabaki kandi ico kibazo naco hana yanje misi yose ibibazo mama je mbona niyumvira urugo rwacu muze sinoguhisha umeze nka mama je n'umugore wanje tumaze imisi ajya marabari naje nkajya mandaba ubu nyene mukira abageni mama umugore wanje sinarinzi yuko afite volume nk'ijya mama kera yahora avugira muri silence mugabo avugira muri opalera mama numveza akajwi kiwe avugiye muri opalera cyane ndagira nubwo oya Kanyana ntavuga cyane mugabo muvyeyi wowe umuzi muri silence nturamumva ari muri opalera nayo bayahinduwe n'ikigayewe mama nimba ari satani nyabaki yamufashe agumanyagiriza jewe ngo ngendana n'umukozi kandi byo kosa ntajyo no famosa mama ubo ndamusize mu nzu yamaze gutekera kira kintu cyose sijyo ndamwiruka mama sijyo ndamwirukanye ya we yatekeye kira kintu cyose kandi urazi neza ko umugore arinze yitekera ari problem mugabo mukwe wanje sinibaza ko Kanyana yo bari umusazi ku buryo uvuga ko ugendana n'umukozi ayo n'amajamba abantu bo baramubari none ndakubatse byo yarakwifatiye mama gusa mama yatekeye kira kintu cyose mama ngo araje ngaho iwawe atekera kira kintu cyose ngo araje ngaho iwawe niyo mama uravuze ati mama nje kukubwira mama ndacyakunda umugore wanje okay kandi sinshobora kubaho ndi jenyene mama niyazanga ndazosura kandi kunsasira ndazosura kandi kuntekera nzobaho gute nari kumwe na Kanyana imyaka yose Kanyana ni mama wanje Kanyana ni papa wanje Kanyana ni kila kintu cyose abavyeyi kenshi turakunda abana mama ako nobura Kanyana
rufuma mbura abana bose zoronka kuri rusi mukwe nukuri nibaza yuko Kanyana ukuntu yahora gukunda ngene mwari mukundanye sinibaza ko yoza ngaha ngo bikunde kandi ikindi naco nukuri jewe amafaranga wakoye ni menshi urabitswe ni menshi kandi yose narayakoresheje nta n'ikingorongoro gisigaye nukuri singirayo ndagusubiza ahubwo nyene genda umurondere nukuri raba Kanyana nyine umwicarika ahantu mubiganire ndazi bizohera canke murondere marene kuko je n'amahera afise ndabasubiza nukuri muvyeyi nabwo naje nga kukwishuza inkwano kuko Kanyana yamaye kiriya ikintu cyose mfise no kubwira gusa nk'umuvyeyi narije kukubwira mama niyazanga ndagusaba umubwira garuke muhira sivyo mama reka ngende kuko ntavasiga umuryango wogoroye gusa sinzi satani yaduteye ko ndivira ngende ku ngende ku mukozi w'Imana ndamubwire amusengere marene hoho ni birebire sino namubwira ngo azaduhanure kuko basha nizere ko wowe yocamutuka cyane mama murakoze cyane uviriza ikingira ndagutekerera Kanyana gashika ngaha sindamuhimirira kwaguma ngaha aho nyene taxi muzana niza kumugarukana nce ndamuzana muhira nce ndabicarika kandi ikindi naco usanga yoba yamaze gusama erega iyo umugore amaze gusama hari igihe usanga batariko barahuza n'umugabo nivyo birashoboka sinanzi ko mwashoboye gushwana n'ukuri gusa burya abakundana nibo bankana yantu benshi gusa twe nagahantu gatoya gusa kabaye gusa ndazi kwa nkunda umugore wanje naje ndamukunda hama mama ivyo vuze vyinda birashoboka gusa ndaca mukunda umugore wanje kandi zo kwama ndamukunda ivyo vyinda birashobora gushoboka kuko afise inda peut-être niyo bihura mu vyose gusa zoguma ndamukunda umugore wanje sawa musigari mama ugenda amahoro ego kandi mutubabarire twari twifuza ko twongera cyane njya zana mama reka ndakwegeye kanyenzi njyana nzishyira ngaha Mbwira nyagira ubona Gloria subira muhira Gloria ntuzuba nyama ndakubwira nyamvu je ndiko nditonda nanye amasirese na ngingorane z'abagabo jewe yaba Kanyana wawe amaze imisi ingaye ku mugabo amaze ikingana guteka umugabo ariko batanga gutukana agira yahukanye mbe uzobwira ibarabara uzobwira abandi bagenda wiratira mariage ya Kanyana izobitesa uzobabwira iki aho rero ukura mushinyagurira aho rero uraryohewe kumva Kanyana afise ikibazo ubu rero uri mu munezero mama nta munezero ufise ndiko ndakubwiza ukuri kandi buryo ukuri kurajyana zanjye bari kurateka ushuha ushuri muri mbere gone bikudiriye muri mbere mana inyama yiri nginkoko uyu bundi yari kwa yiri ntabikudiriye none hama w'inkoko ibikini biki buri gihe uzokoma ugaruka kuri ryaje ndakuranga oya reka ngo ndigisubira mu Kanyana wabayiki ntagira yahukana hikisa Gloria tuza ugivyo muhira tuja ku mugabo witonze Allah Kanyana mariage niki umwana araryama uvuye he nari mvuye kwa mama bari gukora iki urazi neza ko tuba dufise programme yo kuja iwiwe aca mvuga ati reka njyewe kwanza kandi mama namubwiye kiriya kintu cyose namubwiye kugira ngo ati nawe mfashe no gusenga kugira turabe ko twogusengera je nimvira ko ari amapepo yewe yagufasha cyangwa amashetani cyangwa amadayimoni be ubu koko uribagira urukundo je ndagukunda kweli ikintu kimbabaje ni kimwe nuko unaniko gutahura kumenya umwasi wacu n'umukunzi wacu buryo uribaza mama na Gloria ugiye kubigana ibibazo byacu yuko bakubona bakugirira impuhwe cyangwa bagirwa no kubona ko je nawe tutabanye neza ico cyo kintu kimbabaje mu buzima bw'iwanje
kumbwira nawe ko utankunda kunkunda cyangwa utankunda nk'ubu ntacyo nabivugaho ariko kimwe gusa nanjye nzatwa ndabyibonera. Okay, nimba nashoboye kubwira mama nikwe narengewe be ndagukunda kandi cyane rwose. Okay, mu by'ukuri sinifuza ko uje kure yanje. Umukozi niwe yoza kudutandukanya njye nawe. Iyo bayita jalousie gusa ndazi ko ari ifuwe satani yaguteye mu fuwe be. Urazi ko ufite uyo mubebe mu nda. Nizere ko mbebe sinifuza ko azovye umunsi wa vya tuzomuhamagare amazina ya Mateso Vomilia oya. Turashaka kugenda kugira ngo ati ndishe. Ngo tugende? Tugende. Kumengo kiyo kugenda wangu. Okay, come on. Tunaenda kumbutenge. Bebe ni sawa sawa. Wana murabera? Ewe. Wori umuhungu ngana uko nukure hani imyaka ufise. Barananiwe no gutongoza umukobwa. Kugira bagende barapibriya bagenda bararesha uwo babonye wese. Nyoko akuronderera umugore. Usa umukobwa mwiza. Yoshira mu nzu yo. Mama amahera y'inkwana ari mwibahasha. Ntani soni wumva. Nyoko ningesa afise. Uriyumvire ko ari umukobwa azohava yemera kureshwa na nyoko azi wawe. Uri umuhungu kuje mu mutwe. Urumva ko ivyo bintu biryoshe. Naje barandondeye bashikawe. No kuri Facebook buca kabiri nawe uze wibona ko bari kukuronderera umugore. Cyubwangu kure mu mutwe. Ntuzobakirwa na nyoko, ntuzobakirwa na mushikawe, uzokwibakira ku gatwe kiwawe. Apana kwimara maza mbisa ndababisi. Sheri. Ndagusaba imbabare kubyubonye ngaho. Ndabizi ko mama wanjye amwe na mushikanje bagize amakosa. Ndagusaba imbabarire. Sheri ndakubaza. Ivyo bintu ndiko ndumva nivyo hari ikintu biziko. Sheri na nakimyenze kuri vya uyu mukobwa mbiye. Kandi je narakubwiye. Je na wewe ntimutaga n'icyo. Kurumva. Nakubura we je sinoba. Bona amahera y'inkwano ari muri envelope. Sheri. Nyumviriza je ndiho ndakubwira. Kandi je nawe tuko turagana. Ivyo je nabyonze namaze kubikubwira. Nyizera. Sheri nizere ko utari kurambesha. Sindiko ndakubesha. Yaba ndiko ndakubesha. Sinari kugusaba imbabazi muri aka kanya cyangwa cyagiye. Sheri je ndagukunda. Nibek. Ndenda cyagukunda. Sawa. Wewe urikiye mawe ya televiziyo gusa Mwega bashangire. nta no kugira ngo urondere na kativre. Nzorondera abona ko ndabyumvira muri no misa ngo ndonde sunzi. Nzibura umunyamadini. Nanje mwenye nako mfise naho guteka imitwe gusa niko nifitiye. Keje abana kwigisha. Mbere umunsi no yitetse nayo gaca bandoma na. Reka. Nzoba nako umuryango wawe mengo ufise imikoshi ugiye nk'ikintu. Reka shanzo abakoza. Ukanda guha amakuru rero mashashi tutaruzi. Bewa bitu Kanyana na birahino ziraziraka. Bajya Koya kwanza. Ubu intambara mu rugo. Kanyana araraba hariya birahino ni hariya. none we Aho ni mugiye imenya Kanyana tagiye mu cyumba ciwe cyangwa mu kindi ciwe. Muzi ko yatse kwahuka. ryaka. Ntabera We ndabona uzunyigenda guha amakuru. nima ngo numvise udodo nkumva ijwi wawe cyane ugura n'ingoga. Habuze gato ariko manuryoherwa yo kwahukana. None muri make babapfuye. Ubu nivyo bapfa umugore n'umugabo n'akantu aka barashobora kugapfa hama naba akaguruka. None nta makuru babuyakura hino. Shana bwena yahuye birahino niwe yaje muhira aravuga nanje kimya. Hewe wazanje no kuba ngo bawukana. Uwo munsi no cyanda nubwo ntafise amare gusohoka kuno. Nofuma ndakopesha nofuma nzi wawe bati ngopesha ndakwereka wasiga tuba tucanye mu kabari
twafuma turarayo mama nawe sinabagenda kubwira wazaje mfise ati afungiwe hariya mbona ko aribo babikoze yaho kanya je te jure uwo munsi ndaserebura no gufasha mana aho no gufasha bajya abantu nini mbona mama yama yanditse imisi yose mbeho nguvuga ndakuba kajyari mbeho nguzana umusharidani ubikini biki jewe namubwira ati mama je nuko umforsa kuja ku mugabo sishaka induru za buri gihe ndakuzanira amaripoti ngo umugabo yankubise ugira niki navuga ati namubwiye ni mama tuza bati kibuke yantangaza bera hino na Kanyana ukungere wabashwanye ku buryo Kanyana wifata ingingo yo guca afata imiziro wataje nico kintu cantangaje kumisi hari gihe amari mariage yindi twagiye twiboye shana nje ngaho kwishima ngo twara kaona ntacyo Asa twamusumbije wanabitonze ngo jewe bora tomashoja no muri mariage kumbure babanye bariyangira ba ubunye nakaramata babaye birahari bimetereza no kwimana bege ibintu by'abanyakibi nk'ibirama nta mugisha bibazo mu mugisha bitaramutse mugisha upfa uyavuma nta mugisha bibamo je nukuri mama nyambye ibintu by'amakanya cyane byabihaye banuvume ngo binsese mabengeza buri mwanya ndiko nditegurira Kanyana na Birahino ndamukundira isani yayimutereye ngaho kumeza Birahino yaje muhira ntiyabiriye yishime bwabo kugira ngo ushobora reka shatire kane nawe mbwira musaba kugana n'akavura ko karaga amafata ngana nirukanka ntaho mbwira ide naguhebeza cyo wamaye agahato ntabeshe maze kugenda kubona shika 9 ntibabwira inkuru barayemeye muga maze kumva yuko ari kwa Dafroze ari nuwace nyikoko murambora arantere n'amatara kivi ariko numva mfise igishika cyo kwakira inkuru nziza ariko ambwira ibintu nk'ivyo mama wa rero batizi ariko arabito bamaze kuva ko ni Dafroze ngo yo kodubwo wapise etaje zitandatu zigerekeranye gusi shobora gusi n'ubwo mugore abonera bose bavye kubera mama tubyongera mama kumva ni gahungu kwa Dafroze acha twaye mama nukuri n'umuntu mwiza ntubona ameze kurya bafise umubano w'igihe mama nukuri n'umuntu mwiza cyane hajya niko yabatamuzi gusa nyine avyansara bya mugabo aranyoteye umukazana nukuri turashaka umukazana muhira mama Diego nanje mbona umubeseri Yesu wa mbere n'abanyiko yobangu je ryo mpamvu rega natitse n'indege ni pese tugire gute rondera na Jesus mana naguhaye Kevin rakuna sisirivu aba ni 9 umva aba uwa mbere wa kabiri wa kane gushaka aba ni 9 sinenagera reka turindire kumbure siyo mahirwe yiwe muri bajya bose bagiye kubwira sabira mbabaje uburo nizere kwa mahoro n'amahoro urukundo mahaba mahabati muri Kanyana nawe nawe mukozi wawe niwe Carolina ya Carolina ya niryo zina ryose iryo niryo bakecuru twahuye Kanyana yambwiye yuko atakintu nakimegeza kora n'umugabo wawe ataniki kwabaye kwikeka kwawe tanakimwe ya mumbwira nkeka waraza bo nuko nyine yambwiye turizera umugabo wawe be nukuri kuko nabikubwiye sinshobora gukora ikosa nk'ibyo byo kuguca inyuma narasezeranye Imana naravuze Imana ukazobona jewe mu myaka iri imbere nimba zomucamo umugore wanje uzocuma amagara vuba nigire kare regeshire gushavura bibaho agiye gufuhira umuntu nyene ubukundaje amavyashitse je rimwe mora niyumva so mama wawe yambwiye yuko ngo iyo umuntu yubungenze hari igihe bishika akagira jalousie nyinshi usanga nako kabebe kari mu nda ego usanga nako kabebe agiziki nitwari bwabikubwira ari bungenze kumbe niyo mpamvu yese arabibungenze ubura muca murongo umukobwa mana habwa icyo n'ukuri kw'Imana iyo ndana kumbe niyo yarikira musarisha oyereki ko usanga mana uhezagire ahubwo uzovyare batatu duca ndabagufasha n'ukuri kw'Imana batatu bose ego abye batasusuye kandi kuvyara tuca tugumiza kuri gocha bani imigisha amarero Kanyana umanda kubwira ikintu umwana agira kabiri aho wabaye umukecuru washaje kandi inda iratuma ukora ibintu utotumye urumva itotumye ukora mbwa yandika bigukoresha
ubaha umugabo wawe umwubahe apana kuvugira hejuru nk'agasungura umwubahe bijya kujya kuvugira hejuru nk'inyomvyi bireke kuyu n'umugabo wawe umwubahe gume wibuka igihe mwabanye icarico iyo ndawe ntigutume nabi nituye musanga urugo rwawe mama nanje saba imana mushobora byose ndayisabe nukuri ibahezagire mu rugo rwanyu hagumemwe imigisha iyi diamond izaza kubinjirira mu itsinde mu izina rya Yesu nukuri ku Imana ndaryohewe sanze muri kumwe ndaryohewe kandi cyane nukuri umugore wanje yarasanzwe anyubaha ni hamwe nyene gusa hari igihe bishika nyene akadiamond nyene kagatera mugabo naramubabariye atanazaba n'ikigongo ndagukunda cyane sindabi byabaye uracyari ku mutima wanje kandi nizokwigera uvako Anje ndabakunda cyane. Uko nyene hajya nagasatani kari kaje kumuramutsa Kanyana kari kaje kumuramutsa gusa agashetani nuko kwimana ya gusa hama bebe kuvrasi kuna rimwise ko ya cyane gose ibyo nyene mugabo rero berahino nukuri na Kanyana araba muncorere kuko bwa ntakazi katagira umushara mbwa sindi kwanza umushara shaka muncore rege katabaje bwo bya aba yaragiye corera mu byukuri azi aratwo tugukunda cyane mu muryango wacu gusa reka ndagwereza umwifana nje maneno dimi okay reka dufise abana babiri ubu tuzi turatanga 20000 umuntu adusebye igihumbi twamuha nene wumva kandi nina kuza kumuzovyara batatu mwari guca mu 30 oya shimanayo Imana ibahezagira urakoze Kanyana mbwa nzosubire kusabira mu 10 ni mubandanye urukundo rwa merci beaucoup Imana ibahezagira ubona none ndakushura ko ndagutanga amafaranga berazi ikintu cya mbere bibiri tuganiriza ngo gutanga kuzana umugisha okay niyo mpamvu imisozi utanga ya hama ejo nifuza yuko ejo twogenda ahantu tukazojana ahantu ejo ndazi ejo tarikize ngaha takinda sawa ejo tarikinda sawa tudoje he nzokubwira ejo uzokwitegura sawa hambwire kugira muri ko nzokwitegura no uzokwambara neza nyene gusa ejo tarikinda hambare ndagusabye no be ni surprise mbwira aho hantu basi ntumbwire ejo tuzotugiye kwa rekonda no ni surprise tuzojana ejo habo okay Ntibaze. Sawa. Carolina ndashaka kumbwira idiri twagwaye bimeze gute? Asha. Kuko ndiko ndumva amakuru ko Berahino na Kanyana wino misani atari heza. Baguma mu mishwano ngo nibigera bumvikana. Wowe mpako umuco wewe. Bo narinze kukugira amajambo menshi mu bisanzwe. Urabona bajya abantu kubana n'aba babiri uko babona. Abo je nabonye byo bitangajije bageze ngo mwibaze no ngo bariko barashwana emwe hariya emwe nukuri wishikiyeyo emwe usanga umwe bukunda ari pipipi amarami hago mwantumye kwereka no ndatumiko nukuri ndabibwiye jewe asha nabonye vraiment cyo kintu nto gishobora kubera ubona kwereke hoyene naragerageza kurungamo basi n'umuti nkagira ubwoba jewe ntashaka kuyikura bishira ngo ukushiramo negligence yanyumviriza erega urabona nyene ujya mu papa urabona ujya papa Samuel honyene ndabasha gufungura umugore watarashika wabyumva none gasha no egana ndagira ubwoba ukeneye kweri jewe vraiment neme nagize ugakora ko babimikana nanje kubera ya twese dusangirira hamwe urabyumva dusangiramo kabisa kandi n'ikindi naco ubu je baranyirukanye barakwirukanye Unika kwa Berahino sinki haba ujya mugore wiwe yatangiye kwikeka yuko jewe yani je uko yani ko ndabukire mugabo we cyane nawe namaze kubona ivyo bintu asha nukuri yavuze yemwe yanyirukanye mugabo wewe ntucike intege sibyo ngo amafaranga arahari nugira ikibazo mukuru wanje ari mukunza zoga amafaranga kwinjye mpaka bose bakuye apari ibintu byo kwihembye ngo bagiye mu bitaro gusa bimwe bikaze bace bava gusa munyongiye amahera jewe nokora gusa rero kini naco wenda kubwira urabona ujya mugabo n'umugore wiwe nukuri
ni babandi novuga yuko ngo wambwiye ngo bace ngo ntibacana uwaka niko kumashikira mbere nico gutangaza umenga urya mugabo yarariye umuti ku mugore wiwe n'ikintu cyose avuze umugabo ashaguma ari pre ashaguma yiteguye emwe barakuna akaba atari mwimenga ashaka no kumubabaza twebwe nibituraba we guma kwititwa guhere vraiment munyonge amahera nzobikora nzo kugira nk'umuntu nyene agiye kubasha kubatemberera cenda basigira emwe bakadawa mu ndya hama bazoca bawurya mw'ijoro bagiye urya emwe ku buryo bapfaje bata emwe ntabirimo ku buryo n'igipolisi hamwe kitoza kundondera yani bindi ko jewe uko niko muratwo bigenza sagenda bigenza uko nyene nzogenda kandi wiyorobetse wigira umwana myiza nyene kugira ngo uravyumva hanyuma ugashiremo nawe uce wicomokera kabisa ukazogeragira wigira umuntu umenga sinzi ngene umeze gusa aha we ntugira ikibanza barifunga zobone Ugeni ni sawa urakomeye ndakubona mugi wari mwese ducishira mu gitara niki urankanze none kwimwesha birakubabaza nyereka gatoya ndabice gipara wimwesheje aho nyene ukoze ukiguma aho nyica numva n'ubwenge bwose buragiye kiguma none wowe aho urubona nambara ibitambaro sivyo bintangaje aho nyene ukubise nyene mu kiguma indani bariko barakumwa bace bakujya eka share imashini yarakuriye reka shareka urazi ko je n'urya mugabo wanje pa bienfe nagiye ku botike nsanga afise y'amadeni ngiye kubaza botike nsanga afise inoti 85 mbajije botike acambwira ati ngo yafashe ideni ngo ry'amavuta y'abakobwa nanje n'amavuta y'abakobwa ni mfise mu nzu nisiga amakambiri sindagutwaza sanga yafasheyo ibiro vy'isukari nibagiwe nabiga abakobwa bakoresha byose none ibyo biro by'isukari ntiyabizani wawe oya abakobwa bakoresha bari umugore we ntiyabizanira wewe none burya rero namukwiye kwibotike ndamuburura ndamushikanye mu nzu ndugara nibaza ngo ngomba ndamukute yarankubise aho nyene n'uboneka hose ku maboko ku maboko kuboko kumwe wasinga kunganuka ukundi kunganuka wewe umunwa wowe wirabye ukiraba wewe nakuko kubirya mugabo wawe kwe cyangwa ntora wira je nari nzi yuko ndamukubita naho yarankubise none je nanzi ngo yarahindutse kumbe ntarahinduka hinduka we mwagendana umviriza y'amatwagara tagenda nivyo narahevye kandi araguhebeye rero narinzi ubwo mbere kwinkoberako narinzi ko tazosubira kumbe yarasubiriye ariko ubu kabisa ndi ku murongo ubu unambye ati twara amazi avuze rimwe numva gatanu wanka ko maguru nayo yavunagura none mbashikira amaguru na erega sinogendesha amaboko yofuma kubitagura ngaha nyene ku maguru nakubita mugana utuvuganyishije ukuri umupfu ntiyinukira uba nawe mukubita wewe umufuni we mwagenda nawe ari ndaya yiwe umufuro ni jewe uburaho kubera ubona yamvunaguye yamenaguye nawe ngo rero ni wowe ushaka kungendera ko je yo bandi umupfu yari kunkurikira cyangwa ubu yakuvunaguye kubera jewe zuragira indero zuramwubara ndiho ndakubwiye n'icyo zurazorikata burya rero ni naje ngaho ngo agatashire mu ginyo ngo nuko ngwaye mezuku aha burya ndamubitse kugira ufata urutoma tukarubika muri firigo ukarukura yo gwabotse ndindiriye nyire nzomutabira naje mfume no rubenda rumutabire mu mutwe canke no rurupawa ndarumugemesha nasigaye ahubwo umunduga ko nyikaburimbo na wewe je urazi izina ryanje ngene banyitwa nikivuruga nurya mugabo we ntari bwapimagira n'urutokuko wowe nagize nukuhoho cyane sinorikura ko sivyo we mbona we yagusigaje n'agasura gahonda mu mutwe we nenda uko vipi n'amatiro ngico navuze we nzokuvunagura ari kungene wowe ori namugufi ungera nganzo gutabira urakahumigwa we urakihumira n'ibisiko bikunanira be Oui. Come on, be. Amasaragi. Ndahejeje. Ndahejeje tugenda. Wow, you look good. Thank you. Yeah. Uno musura zitariki no musura yibuka. Ndagize no sitariki ndo. Wow, zukwezi. Kwa gatatu.
Okay. Itariki y'indwi z'ukwezi kwa gatatu nta kintu kimwe wibuka. Ni anniversaire yanje. Wow. Wow. Siko nari nanavyibagiye. Ya, urashobora kuvyibagira mugabo je sinshobora kuvyibagira. Icambere kwanza happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you. Ya, nukuvuga be niyo mpamvu nashatse ko tuja kuri plage. Ahubwo tugende na kare bataraza. Okay, before ko tugenda, hatabaye kiryoshe. Nashatse ko ndaguha kadonga muhira ha mu nzu. Merci. Ugara amaso. Be, ino kado nayiguhaye ivuye ku mutima wanje. Ndagukunda cyane nk'umugore wanje. Urashobora kugara amaso. Okay. Ugurura. Okay. Ibintu byana byurimo byo ku. No. Be. This surprise. Shedi. Yeah. Canke ugombye kunyibutsa bya kera by'ukuntu wari umaze. Umakado y'ibitumbura y'ivyema kuri anniversaire bige byarahetse. Cyoshatse kubinyibutsa. No be, niyumvira ikintu no guha cyasanga kira kintu cyose naramaze kukiguha. Chamita ko no guhereza umukate. Okay, merci. Uragize neza ko umukate reka tumubikira umwana araza. No be. Akana gashimwe naguhaye wewe kandi ufungura ubu nyene. Chiri, kwivi nkuriya ko ruje ne reka tumanze tugende. Be, uracyari muhira. Be, uracyari muhira be utari uyo mukate ntuvanga. Chiri, urazi ko ndakunda. Ariko ndakomeye ko nza kudagarutse sibyo? No. Ndazi kudagarutse. Be, urazi ko muranda kumvira kira kintu cyose. Mugabo icyo mvuze ni no. Okay, mvuze ni no. Tugize gufungura. Okay. Yeah, try gerageza be. Okay. Gerageza. Okay. Mbago tunaryoshe. Okay. Ndahejeje sura kugaha. Fungura. Wow! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yeah. Imodoka. Nakuguriye umuduga. Yeah be. Kuri anniversary nakuguriye umuduga. Ndi babana mu mengi Yo pore be, pore. Thank you. Okay, thank you baby. I love you. Ndakusabye kunyereka ndabunishe. Nta kibazo. Tugende. Nuko utazi gutwara umuduga ari kumutwara. Kanya